oĩvo ñandivekuéra hína mba'éicha joaitépa che maitei rory peẽme g̃uarã. Ko'ápe otoka ñande jajepy'amongetami ko Génesis capítulo 30, versículo 14 hasta el 19-pe. He'i péicha, Itriste la ojeho ko'ápe, he'i peteĩ jey trígo ñemono'õha árape, Rubén oho kokuépe ha ojuhu yva ogueru oguerúva isy Léape. Ohechávo umi yva Raquel he'i Léape, Eme'ẽna chéve umi yva oguerúva ne memby. Ha'e katu he'i chupe, Piko nde kuñakarai, rerahase avei che memby yva, reipe'a rire chehegui che ména. Upévare Raquel he'i, Reme'ẽramo chéve pe yva ne memby ogueru va'ekue, ahejáta ndéve reke Jacob ndive ko pyharépe. Upe ka'arúpe Jacob og̃uahẽvo ñúgui osẽ Lea ohug̃uaitĩvo ha he'i chupe, Rekéta chendive ko pyharépe, ame'ẽkuri nderehe yva ogueru va'ekue che memby. Upévare Jacob oke hendive upe pyharépe. Tupã ohendu Lea ñembo'e, ha'e hyeguasu ha ome'ẽ Jacóbpe ta'yrarã cincoha. Ha he'i, Tupã ohepyme'ẽ chéve ame'ẽ haguére che rembiguái che ménape. Upéva upévare imemby ombohéra Isacar. Peguatamína ekalkula la ojehúva ko'ápe, ajépango hypy'ũeténe. Ko'ág̃a Raquel ho'use peteĩ yva oguerúva la isobrino, ha ko'ág̃a oaprovecha Lea upéva upe ocasión. Ha he'i chupe, Eipe'áma la, eipe'aséma la ijyva ave la che, la yva, la fruta la che membýgui, reipe'áma chegui la che ména. Ha he'i Raquel, Eme'ẽna che la yva oguerúva la ne memby, ha che alkiláta nde reke hag̃ua la che ménandi ko pyharépe. Ha péva ogusta chupe, ogusta péva Léape, ha Lea oasepta. Ha oúvo Jacob la kokuégui ja ohape renonde'áma oĩ chupe, ha ogueraháma oĩ chupe pyharépe ha upeakue oke oñondive ha imemby jeýma ótro Lea. Peñeme'ẽiko de kuénta mba'eichaitépa la Jacob rekove, ha'éko hetápe ombotavy va'ekue, ha ko'ág̃a oñepyrũ ha'e okosecha heta mba'e la ojapo va'ekue hendápe'ỹ. Che angirũ, ko'ã ko'ã lección-ko oĩ ñandéve ñande jajesape'a hag̃ua, ikatúramo ñande jadesvia ko'ã tapégui jaikovéta py'aguapýpe. Péro upeichahágui ojejavýramo ko ojavy haguéicha ha'ekuéra, ñande jareko un Dios perdonador. Siete vése ha setenta vése ave ja'áramo, ha'e ñanemopu'ã jeýta. Aníkete jajepy'apy oime nde rejavy. Ojavy haguéicha Jacob ha ifamiliakuéra, Ñandejára oĩ dispuesto ombosẽ ñande ipo ñanemopu'ã hag̃ua ha ñandegueraha hag̃ua yvága peve inclusive. Añua guasu ndéve g̃uarã che angirũ, tehasa porãite ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.